Emilia ketengahkan satu pengalaman. Kata Emilia, Casey, saya ingin berkongsi satu pengalaman peristiwa. Saya tinggal di sebuah rumah mansionette, rumah flat 2 tingkat. Bukan apa, Casey. Sebab saya ingin ketengahkan peristiwa yang ada kena-mengena dengan rumah saya di tingkat atas dan tingkat bawah. Takut-takut nanti pendengar ingatkan saya tinggal rumah banglo pula. Katanya di sini sambil ketawa. Hihihi. Tetapi akan saya ketengahkan pengalaman yang menyeramkan. Ibu saya ada seorang kenalan. Kenalan ini adalah teman ibu saya. Tak tahulah kisi kawan lama ke, tapi saya tak ambil tahu. Berasal dari Pulau Batam, Indonesia. Dan kisi, ketika perkara ini berlaku tahun lepas, tahun 2010, ibu saya telah pun menjemput temannya dengan suami untuk bermalam di rumah kami. Teman ibu datang. Sekali pandang memang seram kisi orangnya. Yalah kisi, sekali pandang bengis. Wajahnya kalau tak senyum, macam pelakon-pelakon filem ibu tiri, macam itulah. Jadi saya pun datang, saya nak salam dia. Apabila saya menyalam teman ibu saya ni, saya gunakan nama samaran Bibi saja saya panggil dia. Jadi kata teman kita Emilia, bila saya salam teman ibu saya yang wanita ni, nak cium tangannya, kemudian dia genggam tangan saya tengok dia beliakkan matanya pada saya. Saya terkejut kisi. Waktu saya dengan teman ibu saya sedang bersalaman, berjabat tangan, ibu saya pula sedang mengarahkan suami teman ibu saya ni duduk di ruang tamu. Jadi ibu tidak nampak sebenarnya apakah perkara yang berlaku antara saya dengan teman ibu. Jadi bila dia tenung saya ni kisi, dia tengok saya dah takut. Saya cuba tarik tangan tapi genggamannya tak padan kisi. Walaupun usianya senja, saya cuba tarik lepaskan, tak boleh lepaskan. Kemudian dia senyum pada saya, dia tiup. Saya terkejut. Saya terus lari naik ke atas bilik, ketakutan. Saya nak beritahu ibu, kata Emilia, tetapi saya tak tahu bagaimana caranya. Yalah kisi, pertama, ibu baru bawa temannya datang. Kedua, saya ni seolah-olah nak buat gangguan dalam rumah. Saya simpan. Dan para pendengar Ria 897, malam yang pertama, ketika Emilia sedang tidur dalam biliknya, ada orang ketuk pintu biliknya beberapa kali. Bila Emilia buka pintu bilik, Emilia tengok terperanjat. Di luar rumah, di luar koridor, khususnya pintu biliknya, tidak ada orang pun yang berdiri. Jadi apa yang berlaku? Kisahnya begini. Bila Emilia tutup balik pintu, alangkah terperanjatnya Emilia kata, ternampak teman ibu sedang duduk. Dalam bilik Emilia ni ada rocking chair yang saya beli, saya letak di sana dan saya akan duduk di kerusi itu bila menonton TV dalam bilik. Terperanjat, nampak wanita teman ibu dari Batam sedang duduk di rocking chair sambil senyum dengan mata terbeliak tengok saya kisi. Bila saya nampak, saya terus terpekik sekuat-kuatnya. Ibu saya, ayah saya sampai terbangun. Bila bangun, ibu keluar dari bilik, saya nampak ayah keluar dari bilik, saya nampak suami teman ibu keluar dari bilik, dan saya nampak teman ibu, Bibi, keluar dari bilik bersama dengan suaminya. Saya tengok balik dalam bilik, terperanjat benda tu hilang. Sejak malam itu gangguan menjadi-jadi kisi dalam rumah. Saya akan nampak kelibat makcik yang sama ataupun bibi yang sama menghantui saya. Dipendekkan cerita, kata pendengar kita bernama Emilia, saya telah memberitahu ibu setelah lebih kurang 2-3 bulan saya simpan rahsia ini. Barulah ibu faham. Dan ibu katanya telah pun memutuskan persahabatan bersama dengan temannya dari Batam itu kerana perbuatannya itu. Tidak pasti kenapa dan ibu tidak tahu, saya pun tidak ingin tahu, kata Emilia. Ibu membawa saya berjumpa dengan seorang tukang obat bukan di Singapura, di Indonesia. Sebabnya apa? Ibu ada seorang abang yang tinggal di sana dan abang telah pun rekomendasikan pakar yang membantu merubatkan saya. Rahsia di sebalik hantu yang menghantui saya tidak diberitahu sampai ke saat ini. Terima kasih kisi dan juga selamat tengah malam.